Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Ben Ozan Kurtbay. Achtung, yine geldim. Lakin, ancak ve ancak. Bu sefer gelme sebebim tamamen hop hop. Biraz yana kayayım çünkü ekranda yer açmam lazım. Aynen. Şimdi, az önceki videoyu tamamen Eros üzerine odakladık. Şimdiki video bunun tam aksi olacak. Herkesten öncelikle likelamasını, takip etmesini ve bol bol yorum atmasını rica ediyorum. Şimdi açalım ekranı abi. Az önce duygusal hayattı. Eros üstüne kuruluydu. Şimdiki video tamamen matematik ve finans üstüne kurulu. Sebep? Çünkü yeni ay Boğa burcunda. Boğa burcu finans demektir. Finans piyasasının nereye gittiğini, nereye doğru evrilmeye başladığını matematiksel astrolojik verilerle, data verileriyle bu algoritmanın nereye işleyeceğini, nereye döneceğini matematiksel bir kesinlikle gösterir. Çünkü 1 artı 1 eşittir 2'dir. Bitti. Tartışılmaz. Şimdiki öncelikle açalım buradan diğer ekranı. Hop. Solar Fire. Bu astrolojinin algoritmasıdır. Bütün gezegenler ve gezegenlerin matematiksel karşılığı demektir. Hepsinin matematiksel bir karşılığı vardır. Bunu biliyorsan nereye gideceğini çok güzel bir şekilde okuyabilirsin. Şimdi yeni ay nerede demiştik? Boğa burcunda. Aha da burada. Boğa burcunda. Boğa burcu matematiksel olarak boğa. Açıl kardeşim. Açıl. Adamı hasta etme. Ağzını buradan daha tutma. Bir önceki yayın hop git abi. Sen de git. Hop. Komple gidin. Aynen. Şimdi Boğa burcu. Namı diğer Taurus. Matematiksel karşılığı, değeri eksi. Neden? Eksi. Çünkü eksiyle eksiyi çarpmadığın sürece artı matematiksel değere ulaşamazsın. Mümkün değildir. Çünkü evren bir hücrede başladı. Bir hücrenin bölünmesiyle ikinci hücreyi oluşturdu. Aksi imkansız. Ve o hücreleri birbirine çarpa çarpa, böle böle, çarpa çarpa, böle böle yaşamsal varlık oluştu. Başka olasılık yok. Net. Şimdi bakalım haritaya. Ay ekside. Ay ekside. Nerede? Boğada. Çarpı. Niye? Çünkü ay güneş kavuşumu yeni ayı getirir. Kavuşum bir çarpımdır. Güneş ekside, ay ekside. Eksiyle eksinin çarpımı. Yani iki eksi kutbun. Niye eksi? Çünkü boğa eksi. Eksiyle eksinin çarpımı kocaman bir artı yapmak zorunda.
Başka matematiksel olasılık yoktur. Başka matematiksel olasılık yoktur. Mümkün değil. Şimdi finans diyorsak boğa finansı temsil eder. Eyvallah. Orada mutabığız. Peki finansın kullanıldığı alana ne denir? Satürn. 10 numaralı evi yönetir. Satürn gezegenidir. Satürn iş dünyası, inşa ettiğin her şey. Nerede? Koç burcunda. Savaş alanı diye geçer. Zodyak'ta 1 numaralı evi temsil eder ve matematiksel değeri Koç matematiksel değeri artıdır. Satürn orada. Satürn disiplin, sınırlar, yani alan, istikrar, ve otorite. Yani bir yerin has kemik yapısını temsil eder. Kemikler. Satürn nerede? Koç burcunda. Satürn'ün açısı nereye? Gözle görülür. Ay Fortuna'ya. Yani akışın otomatik robotu olan Ay otomatik robottur. Yani öğrenilmiş ham gerçekliktir, ham yapıdır. Güneş onun inşa ediş şeklidir. Ayla hamı inşa edersin. O bir sabit, statik bir yapıya dönüşür. Güneş o yapıya enerji getirendir. O yapıyı ayakta tutandır. Mayday, mayday. O yapıyı ayakta tutandır. Eksi ama artı bir gezegende, artı bir burçta, Aslan burcunda. Şimdi Satürn oraya muazzam güzel bir alan akışı getiriyor. Sınırlara güzel bir döngü sağlıyor. Verim sağlıyor. Achtung! Daha önemli bir an var orada. Plüton gerçeği. Dönüşüm gerçeği. Plüton. Nerede? Kova. Matematiksel değeri ne Kova'nın? Artı. Matematiksel değeri artı. Plüton dönüşümü, transformasyonu, çünkü bir gelişim olabilmesi için bir dönüşümün matematiksel olmak zorunda. Orada yapacak bir şey yok. Sabit ilerleyen bir gelişim matematiksel ve mantıksal olarak imkansızdır. Hiç şansı yoktur. Eksiyle eksinin çarpımı artı olabilmesi için eksinin transformasyona, evrime girmesi gerekiyor. Aksi takdirde eksi değer artı olamaz. Transformasyon ne? Eksiyle eksinin çarpımı, sonuç bu buraya gelir, birleşir ve artı değeri oluşturur. Bir transformasyon, bir dönüşüm geçirmek zorunda. O dönüşümü
Plüton gezegeni sağlıyor. Var olanı parçalarına ayırıp ondan yenisini yaratıyor. Ve Plüton nerede? Kova burcunda. Kova nerede? Üst bilinç. Bunu temsil eder. Üst bilinç, teknoloji, yapay zeka, kağıt paranın dijital paraya dönüşümü. Dijital para Bitcoin. Oraya dönüşüme gidiyor. Plüton nereden çıktı? Oğlak burcundan çıktı. Kağıt paranın Hakk'ın rahmetine kavuşması. Bitti. Ve yavaş yavaş kağıt para yerini dijital alana ve yapay zekaya bırakmak zorunda. Başka matematiksel bir çıkış noktası yok. Yani ben buradan geçmek istemiyorum. Tamam, o zaman sen bilirsin. Burada öl. Niye? Oradan başka geçiş yok çünkü. Geride kalırsın. Yapacak bir şey yok. Geride kalırsan da evrimini gerçekleştiremezsin. Hiçbir matematiksel değerin kalmaz. Çünkü değer matematikle ölçülür. Rakamdır. Değerin ne kadar? 5 milyar dolar. Rakamla göster. Yapacak bir şey yok. Değerin karşılığı matematiktir. Şimdi Plüton babana gel. Sıl. Va. Yaz. Çünkü bu işin püf noktası. Hop. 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 R. Plüton retro hareketinde. Aha da burada. R. Retro hareketinde Plüton. Yani geçmişle bağı koparıyor. Oğlaktan Kova'ya geçti mi? Daha önce Kova'da sıfırlanmak için 5 defa retro yapıp ondan sonra Oğlak'la olan bağlantısını kopardı mı? Çat diye. Oğlak, Scheiße. Capricorn'dan çıktı. Aquarius'a giriş yaptı. Kim? Plüton. Ve tamamen bu tarafa geçti. Buradaki bağı kopardı mı? Kopardı. Ufak bir sıkıntı var. Sıkıntı şu. Onun gölge etkisi hala Aquarius'ta duruyor. Aquarius'ta o hatta duruyor. Plüton'un ilerlediği hatta duruyor. Line'da duruyor. Onu oradan sıyırmak için, o gölge yanını oradan sıyırmak için şu anda retro yapıyor. Tamamen o etkiden sıyrılıp bunun dümdüz bir şekilde ilerlemesini sağlayacak. Yani şu line mı? Hat mı? Buradan sıyırıyor onu. Hop! Plüton her şeyini, bütün etkisini alıyor. Bütün eski, güncellenmemiş her türlü versiyonunu oradan alıp bunun dümdüz bir şekilde dijitalleşip ilerlemesini sağlıyor. Yani şu anda finans dünyasında bir gerileme olmak zorunda matematiksel olarak. Başka olasılık yok. Çünkü retro dönüşüm var. Neye dair dönüşüm var? Bak, buradan açı var. Bu kavuşuma. Hırstır bu. Eros. Hırstır.
Hangi evde? 10 numaralı evde. Hırstır, hırs. Hırs, ilerleme ve yönetme hırsı, daha fazla finansal kaynak sağlama hırsı. Sen ilerleyeceksin ama önce geçmişteki yapılardan kurtulmak zorundasın. O alanı benim temizlemem lazım. Onun için de seni geçmişe doğru çekmeye başlayacağım. Değer kaybı yaşayacaksın. Ama o değer kaybını update ile, Boğa burcu update ile dönüyor. Buradan itiyor. O oradan yön değiştirtiyor. Şimdi daireyi tamamını baz alın. Venüs 12 numaralı eve geçiş yapmak, 12 numaralı eve ters açı yapıyor. Bu da ne demektir? Terazide dengeleri Scheiße. Bir yerden geriletirken öbür yerden modası geçmiş, eskide kalmış olan her şeyi tık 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 alıyor. Tık tık. Hatta şuradan göstereyim. Tık tık alıyor arkasından. Tık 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 tık. En değerleri alıyor. Ve kalan bütün parasal akışın yön değiştirmesini sağlıyor. Nereye? Plüton retrosu sona erme noktasına geldiğinde tamamen bütün yön değişmiş olacak. Nereye geçmiş olacak? Oğlak gitmiş olacak. Tamamen Aquarius'a doğru matematiksel olarak geçiş yapmış olacağız. Bu yeni ay bunun kırılma noktası. Çünkü Boğa burcunda. O kırılma noktasını, bu gerilemeyi o kendi şahsi hesaplarınıza dahil etmek zorundasınız. Başka matematiksel bir olasılık yok. Aksi takdirde zaten bu olmazsa evrende dev bir mantık hatası oluşur. Oradan o kısmı almazsan bunu buradan nasıl ilerleteceksin? Bu bir mantık hatası oluşur. Ve o sırada Python fatal error verir. Burada bir hata var. Geçmişi tamamen almadın. Burada geçmiş değerler var. Ben error veriyorum. Eski yapıyla yeni yapı çakıştı. O eski yapının tamamen oradan çıkmış olması gerekiyor. Güncellenmiş olması gerekiyor. Plüton şu anda onu yapıyor. O transformasyon olmak zorunda. Başka matematiksel bir olasılığı yok. İmkan yok ya. İmkansız. Matematiksel olarak imkansız. Hesabı gösterdim. Matematiksel olarak imkansız. Hiç şansı yok. O yüzden bu düşüş şu anda yaşanmak zorunda. Gerekirse siz yön değiştirmek zorundasınız. Değerin nereye doğrunu gittiğine bağlı olarak yön değiştirmek zorundasınız. Yapacak hiçbir şey yok. Akış seni nereye götürüyor? Matematiksel olarak onu takip edeceksin. Aksi takdirde Oğlak'la beraber geçmişte kalırsın. O dönüşümü, o değer kaybını yaşamak zorundasın. Sen dönüş yapmak zorundasın. Çünkü Boğa kişisel ve sabittir. Kişinin değerine bakar. Sonra kişi bir başkasıyla birleşince kişilerin değerine bakar. En son o düzenin değerine bakar. En son o alanın değerine bakar. Ve bunu yaparken de Satürn Koç burcunda bol bol savaş çıkarır. Savaş ne? Geçersiz eksiyle geçerli artının birbirinden ayrılması. Bunun için de ateş elementine ihtiyaç vardır. Ateş elementine Koç burcu. Yapacak bir şey yok.
O dengeler o şekilde de değişmek zorunda, güncellenmek zorunda. Başka bir olasılık yok. Hiç şansın yok yani. Arkadaşlar, benlik bu kadar. O matematiksel hesabı size aktardım. Astrolojik matematiksel hesabı. Durun. Peki, finansal olarak bu dönüşümün tarot karşılığı nedir? Bunu en temiz 5 kartla açıklarız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Onu bir de ona bağlayalım. Kupaların onlusu. En verim alabileceğin düzen. En verim alabileceğin düzen. O mücadele dönüşüm için devam etmek zorunda. Hiçbir şeyi abartıya kaçırmadan ona eşlik edeceksin. Yani gerekirse yön değiştireceksin, güncelleneceksin. Ki buna biz tarotta yenilik diyoruz. Tılsımın şövalyesi. O yenilenme yani transformasyon olmak zorunda. Orada yapacak hiçbir şey yok. Çünkü kağıt para dönemi ondan sonra sona erecek. Tamamen dijital alana geçeceğiz ve bu bizim için de üst bilinç demek. Yani yeni bir alan. Ve o 5 kağıdın dördüncüsü daha joker. Yani daha gidilecek aşama var. Çünkü Plüton bir senenin 6 ayında matematiksel olarak düz hareket ediyor. Kalan 6 ayında matematiksel olarak retro hareket ediyor. Yani götürüyor. Ve şu anda Joker kartı 4 numaralı kartsa eğer, matematiksel olarak 4 numaralı kartsa eğer, daha 3'e atlayacak, daha 2'ye atlayacak, daha 1'e atlayacak. Ters orantı kurmak zorundasın. Çünkü geçmişten geleceğe gidiyor zaman dilimi. Ve Final Destination, oraya hunharca saldırmak zorundasın. Ki o Joker, hatta buradan göstereyim. O Joker oradan 3'e geçsin. Ah şayse. O Joker oradan 3'e insin, 2'ye insin, 1'e insin ve kaybolsun. Bunun için Kılıçların Şövalyesi'yle zihinsel olarak oraya saldırmak zorundasın. Orada yapacak bir şey yok. Güncellememiş olanı sözlerinle atacaksın dışarıya. Başka hiçbir olasılığın yok. Bitti. Nokta. O Joker kartını yaşamak zorundayız hepimiz. Done. Neyse, benlik bu kadar. Şimdi herkes arrivederci. Daha sonraki bir finansal videoda görüşmek üzere. Eyvallah.